bienvenidos a un nuevo video de Charlemos Juntos. Lo que vamos a hacer hoy es slime. Hay dos noticias, una buena y una mala. La buena es que mi hermanita tiene un nuevo canal. ¿Y cómo se llama este canal? Me van a preguntar. Se llama Yo Soy Ivana. Y la mala es que 20 personas me dijeron que sí haga el tag de la mascota. Así que no lo puedo hacer hasta que 20 personas. Tienen hasta los finales de junio para que digan 20 personas que sí van a hacer el tag. Sí haga el tag. Bueno, el slime es un tipo plastilina. Bien flexible. Y a veces los que no me gustan son los que se hacen con bórax, líquido para lentillas, almidón, detergente, harina y eso. Hoy les voy a enseñar solo con dos ingredientes y el colorante es opcional. Así que, y dos utensilios. Bueno, un utensilio, 3 utensilios o 2, dependiendo si van a usar colorante o no. Lo que van a necesitar es silicona líquida, uno de los materiales más importantes, y le vamos a echar la mitad de silicona líquido. Miren, fíjense, le echo la mitad y ya les enseño. Pero yo creo que estoy haciendo más de la mitad, no sé. ¿Ven? Está bien. Bueno, yo le he echado esta cantidad de silicona. No voy a pausar el video porque van a decir, ay, me había estado esto. ¿Ven? Esta cantidad de silicona. No sé si se vio bien. Y colorante le voy a echar una gotita. Esto es opcional si quieren o no. Una gotita, ¿ven? Nada más. Muy bien, si no se empieza a derramar. Y con el palillo, esto también es opcional, dependiendo si vamos a usar el colorante o no. Lo voy a empezar a mezclar para que se integre todo el color muy bien con la silicona, ¿ven? De esta parte ya se está haciendo. Creo que me va a salir un azul marino o uno más claro. Así que voy a seguir moviendo. Y como les digo, no voy a pausar el video, así que este video nos estará un poquito largo. Pero es muy fácil de hacer el slime, no se necesitan muchas cosas. Lo que también puede reemplazar a la silicona es UHU o UHU, el pegamento universal. También pueden usarlo. Y también muy importante es un recipiente donde guardarlo para que no se seque. Y lo importante para que se pueda hacer es el agua. Así que vamos a mezclar hasta que se haga el color deseado. Yo le he hecho azul, bueno, celeste, porque cuando le pongamos el agua se va a hacer un poco más claro. Por ejemplo, si es en rosado se va a hacer un rosa pastel. Así. Bueno, ven cómo me está quedando un azul hermoso. Y como es silicona sin nada más, obviamente se está pegando un poco a las paredes, pero no se preocupen porque luego se va a limpiar muy bien. Bueno, una vez hecho esto va a quedar muy bonito el slime del color que hayamos hecho, un poco más claro. Así que si no lo quieren hacer con color, les va a salir un tipo de color blanco, pero igual les va a salir. No es porque si no le echan colorante, tanto. Bueno, no he llegado a pintarlo del todo. Así que, bueno, el palillo lo voy a escurrir y lo voy a dejar ahí. Muy bien. Ahora, una vez hecho esto, vamos a mover el pegamento hasta que le salgan burbujas. Entonces, con una cuchara, para que se nos haga más fácil, lo vamos a empezar a remover rápido. ¿Ven? ¿Escucharon? Salen como burbujitas. Bueno, se les va a quedar un poco en la cuchara, así que no es muy importante que lo escurran muy bien. Bueno. Ay, ¿ven cómo está cayendo? Lo van a seguir moviendo hasta que le salga una que otra burbujita o hasta que empiece a sonar. Entonces, lo que está acá lo vamos a escurrir con el palillo si quieren o con otra cuchara, no sé, dependiendo de ustedes, para no malgastar. Y bueno, cae muy bien. Por si acaso, esto es tóxico, no lo pueden comer ni nada, esto es solo para jugar. Yo de ustedes les digo a mi papá o a mi mamá, no sé. Lo voy a dejar ahí. ¡Ay! Ahí está, ¿ven? Palillo igual, encima. Y lo que después vamos a hacer es coger la cuchara, dejar el palillo
poner la cuchara encima normal y ponerle un poquito de agua, casi nada de agua, poco en poco, así de agua, no sé si lo logran ver, y lo vamos a empezar a mover. Va a empezar a darse cuenta que se empieza a hacer más claro y empieza a disminuir su tamaño. Esto es normal, por eso yo he decidido usar mitad, pero igual lo que usen es da lo mismo. Si usan un enterito de estos, equivale a menos, un poquito menos de la mitad, que dice de 35 mililitros y la silicona es de 250 mililitros. Así que miren, vamos a mover, y si tiene todavía esta textura media liquidita, media ya un poco más cremosita, yo le voy a echar un poquito de ujo para darle más textura. Esto es opcional. Huele, a mí me encanta como huele el ujo, no sé ustedes, algunos huele muy feo, huele a petróleo, no sé, pero a mí me encanta como huele. Bueno, lo voy a mover y miren, cuando se mezcla con el ujo, se empieza a hacer rosa. No sé si lo logran ver, no estoy segura. Sí. Voy a echar un poquito más de agua y creo que ya exageré con el agua. Bueno, ven, ya se está empezando a despegar más o menos un poco. Oh my god. Bueno, ya me está quedando, miren, el slime. No he parado el video para nada. Así que, ay, se me ha pegado un poco porque no tiene. Bueno, ahí vamos a hacer esto. Y miren, ya empezó a quedar más o menos. Si quieren, pueden dejar de mezclar con la cuchara y mezclar con las manos. Esto es opcional, yo creo que sí, porque me encantó mezclar con las manos, que lo voy a hacer. Voy a dejar la cuchara apartadita. Vamos a meter las manos para que nos quede mejor, según yo, o solo para jugar mientras que nos vemos. Bueno, se nos está pegando, pero después de un rato ya va a estar. Miren, entre más usen, más agua van a tener que usar. Pero tienen que mover hasta que la silicona chupe todo el agua. Miren. Bueno, y miren cómo nos está quedando. Ya empezó a tener la consistencia del slime. Y les juro, no he pausado el video. Ustedes mismos me han visto. No lo he pausado, no hay nada. Y ya me empezó a salir el slime, miren, con una gotita de colorante les va a quedar así. Del color del colorante también podrían usar rosado, morado, de más colores, de los colores que ustedes deseen. Así que van a ver muchos videos más de slime. Si es que ya saben, 5 personas dicen que sí lo haga. Y bueno, si hay 5 likes más, por ejemplo, estamos en 18 likes, por ejemplo, ya pues, si llegamos a los 20, por ejemplo, hago más slime, pero de otro tipo, ya no el mismo. Bueno, se me ha mezclado con el colorante rosado que me ha estado saliendo, que he hecho hace rato, y se ha hecho un tipo morado galaxia, morado medio azul. No le voy a echar más colorante porque me gustó cómo ha quedado. Les recomiendo que se hagan para atrás todo su cabello, o sea, hagan una coleta, un moño, ya que esto, si se les pega, como es silicona, antes de hacerlo con el agua se les puede pegar. Ay, exacto. Y también que usen un mantil o algo. Vamos a hacer esto. Bueno, ya está, y no se pega ni nada, así que miren, para limpiarnos de lo que hemos hecho hace rato, solo pongan el slime en su mano de esta forma. Ustedes pensaron que iba a salir mucho porque le he puesto mucha silicona, pero no, va a salir lo que le hemos puesto, la mitad o un poquito más, creo, es algo así. Y me ha sobrado agua, así que mejor puedo retirar todo muy bien, toda la silicona que se pegan en la
ya se han cansado de eso, ya pues pueden dejarlo ahí y luego limpiarlo, pero para mí no, a mí me encanta jugar con el slime. Bueno, esto es muy fácil, solo debemos estirar y estirar. Me encantó hacer este slime, aunque yo me lo inventé, ya hubiese podido, o sea, no sabía que ya había más gente haciéndolo. Así que esto es lo último que les voy a decir. Así que ya se va a cortar el video, no sé por qué, pero yo estoy muy contenta de que, o sea, voy a estar muy feliz si 5 personas, porque me encanta hacer el slime y voy a hacer un slime de harina, que también es muy fácil, de fécula de maíz o maicena que todos tienen en casa, ¿no? Bueno, es lo más fácil del mundo hacer este slime. Suscríbanse, comentan, compartan, ya saben, 5 likes. Es muy fácil de hacer y para los requisitos ya les enseñé, me ha salido morado. Pero bueno, bye, los quiero, los amo, los adoro, los respeto. Bye.